Aposteljeschicht Numma 99. Weetst, väl mol soo, woo Paulus en Troas bat lot enne Nacht prädjen deed, wiels hee wull wieda reisen un woo eena em Fensta rutbocken deed un dee wort von doot oppjewakjt un de Menschen wieren mootich un priesden Gott un hauden Owentmol toop un jinjen verwoats. Un weetst, nu jeit Paulus wieda, nu sajcht hee, daut hee reist von eene Städ no de aundre, wiels wua hee opp iernst han wull, daut wia, hee wull no Jerusalem reisen, doa to däm Pinjstfast sennen. Un daut wia am wichtich, waut hee wull doa han foaren. Weetst, eent Dinkj, waut mie sea wichtich es, Pinjstfast es een sea, sea wichtjet Dinkj. Waut väle Menschen vondoag nich kjennen vestonen. Un väle Menschen jleewen, daut es nich soo wichtich. Un Menschen lieren daut nich mea. Un ekj well bloos gaunz kort sajen, daut es een Deel bie, oba weetst, doa wia Passafast em Oolen Tastament. Un doa, krakjt dän Dach, storf Jesus, aus waut see dän Passafast fieren. Un waut haud daut to bedieden? Wua de Israeliten von Sklowarie frie worden. Un waut wia Pinjstdach, aul wia 50 Doag no Passafast. Un doa jeewen see Dank Gott un see fa de Arnt, waut see jekjräajen hauden. Okay, fa daut Fischje, waut de Arnt, daut Äten, waut see kunnen äten, danken see Gott doafäa. Oba waut mie hia sea wichtich es, wan Jesus storf, un dan krakjt 50 Doag lota dän Pinjstdach, daut sajcht aun dän Pinjstdach, daut es nich waut doa dän Pinjstdach aunfangen deed. Daut sajcht aun dän Pinjstdach kjeem de Heilje Jeist äwa an, okay? Soo, wuarom deed daut soo stoakj? Waut ekj seenen kaun, waut mie hia sea, sea wichtich es, daut meent, ons fält de Fellunk vom Heiljen Jeist. Wan wie ons bekjieren un wan wie wadajebuaren woaren, wan wie en Jesus nämen, dan waut em Passafast passieren, wua Jesus de Sinden betolen deed, okay? Wan wie dän aunnämen, dan kjrie wie dän Heiljen Jeist. Wan wie seenen dan en Johanes 19, daut es waut doa passieren deed. Oba lota, dan worden see jefelt met dän Heiljen Jeist. Väle Menschen sajen, en Aposteljeschicht 2, doa kjrieejen see dän Heiljen Jeist. No, doa worden dee jefelt met dän Heiljen Jeist. Un daut es wua daut aules changen deed. Un daut es wua daut Läwen endren deed. Un dee jinjen, because dan opp eemol hauden dee Krauft, gonen, rutgonen un to prädjen un Dinja to doonen, wua Menschen jeheelt worden un Dinja passieren doa. Un dit es mie sea, sea wichtich. Dis Pinjstdach, dit es een wichtja Dach, wua see jefelt worden met dän Heiljen Jeist, dan see en aundre Tungen räden, un doa jinkj bloos väle Dinja aun. Un waut ekj bloos well sajen, väle Menschen haben vondoag, un väle Kjoakjen sent vondoag, dee prädjen, daut wie ons motten bekjieren, dee prädjen, daut wie motten wadajebuaren woaren, un dit es een sea wichtjet Dinkj. Oba weetst, dee prädjen nich, daut wie motten jedeept woaren met dän Heiljen Jeist, daut wie motten jefelt woaren met dän Heiljen Jeist, daut wie motten en Tungen räden, daut wie motten dise Dinja doonen. Wuarom nich? Because dee sent nich kloa met dise Dinja. Un waut mie daut lonen deit, daut es eefach daut wichtichste Dinkj von Christenläwen, toom stoakj sennen opp dise Ieed, waut hee daut kjrieen deit. Wäajen ons fält daut, daut wie oppjebut woaren, toom en disen Kjrich gonen jeistlich, wua wie bennen sent. Em Oolen Tastament bruckten see daut toom en Kjrich gonen fisisch. Oba hia bruck wie daut nu toom en Kjrich gonen jeistlich. Doa fält ons de Deepunk un de Fellunk vom Heiljen Jeist, soo daut wie brow woaren rutkomen. Un dit es mie sea wichtich, un dit es waut aum Pinjstdach passieed. Un Paulus fua doa han un deed daut celebraten en Jerusalem met dee toop. Oba ekj well die vondoag sajen, ons fält wada to lieren, daut wie woaren jefelt woaren, daut wie woaren jedeept woaren met dän Heiljen Jeist. Un soo daut wie woaren brow sennen un daut wie woaren dise Dinja doonen. Weetst, dan en Tungen räden es soo sea wichtich. 1. Korinta 14 sajcht daut, daut but ons Bennastet opp, wan wie en Tungen räden doonen. Un daut es wichtich, un Menschen gonen jäajen daut, Menschen sajen, wie brucken daut nich. Un daut es een wichtjet Dinkj. De ieeschte Jemeent deed daut celebraten, wan see dis Pinjstdach hauden. Un dee celebraten daut nu äwa dee Wajch, daut de Heilje Jeist wia äwa an jekomen. De Heilje Jeist haud an Krauft jejäft, dise Dinja to doonen. Okay, sea wichtich. Un nu woa wie kjikjen wieda, waut hia passieren. Un nu deed Paulus, nu deed hee de Eltestasch toop kjrieen von Efesus. Nu haud hee dee toop jekjräajen, nu well hee dee noch Moot toospräakjen un sajen, waut hee jedonen haud fa an, wäajen Paulus feeld daut en sien Jeist, dit wia daut latste Mol, waut hee wudd an noch eemol trafen. Nu deed hee gaunz deep en sien Hoat bennen, ekj saj daut, gaunz deep en sien Hoat bennen, wan wie Varsch 19 kjikjen dan, waut hee doa sajen deed, waut hee fa an jedonen. Hee sajcht, met Tronen haft hee an daut Evangelium jebrocht. Un hee haft sien Läwen gaunz oppjejäft fa an, soo daut see sellen kjennen de Woarheit 100 Prozent haben. Un waut eent, waut mie wichtich es, es Varsch 20, wua dee sajen, ekj hab nuscht trigjjehoolen von daut Evangelium to junt Menschen. Un dit es mie opp iernst wichtich, wan du un ekj eena sennen, waut daut Evangelium rutspreeden doonen. Doo wie Dinja trigjhoolen wäajen Menschen? Wan wie doonen, wuarom doo wie daut? Wäajen wie haben Menschenforcht. Un ekj well die toroden, wan wie nich trigjhoolen, wan wie gaunz rutgonen un wan wie gaunz sajen, waut de Bibel sajen deit. Väle, väle Menschen, wan du met dee räden deist, Prädja irjentwoo, wan du perseenlich met dee räden deist, dee weeten väl mea, aus waut dee äwa de Kaunz brinjen. Dan woascht du aun, dee haben Angst, äare Vesaumlunk woat veloten. See haben Angst, de Menschen woaren veloten. Wuarom? Wäajen see haben noch too väl Forcht un an jeit daut too scheen, wan Menschen an lowen doonen. Un ekj well die toroden, wan wie daut loosloten un wan wie soo aus Paulus deed, mau bloos gaunz sajen, wie woaren nuscht trigjhoolen, wie woaren daut Evangelium 100 Prozent brinjen, soo opp een Dach, wan wie opp dise Welt woaren veloten, daut wie woaren sajen, wie sent nich schuldich fa dise Menschen, waut wie daut Evangelium jebrocht haben. Paulus sajcht hia, ekj sie nich schuldich fa daut Bloot, waut hia mank dise Menschen es. Wuarom? Wäajen hee haud gaunz jeprädicht, waut hee kunn doonen. Weet jie, emma wada, wua Paulus hankjeem, daut sajcht hia uk, sajcht hee, hee well nu no Jerusalem gonen, oba hee feelt daut em Jeist, doa kunn Trubbel sennen. Okay, wäajen hee weet daut uk, wua hee nenkjemt, doa es Trubbel, wäajen hee es soo brow. Hee sajcht aules krakjt rut. Un soo väl, wie haben väl too Angst met ons, waut woat passieren. Wie jlikjen ons noch väl too sea. Wie haben noch nich daut vestonen, woo wichtich daut es, dit Evangelium, woo wichtich daut es, ons Läwen to jäwen fa daut, waut Jesus sajcht, waut wie sellen doonen. Ons es daut, jleew ekj, nich wichtich jenuach, daut Evangelium. Doawäajen jäw wie ons nich gaunz auf. Daut es fa mie daut Loten doa. Oba daut es waut Paulus deed, wan wie daut seenen, dan, am wia daut opp iernst sea, sea wichtich. Varsch 24 sajcht daut dit: Oba ekj hool mien ieejnet Läwen nich väl wieet. Ekj mucht bloos mienen Wajch met Freiden to Enj rannen un dän Deenst verechten, dän de Herr Jesus mie oppjelajcht haft, un daut es, daut Evangelium von Gott siene Jnod auntostonen. Un dit es mie wichtich. Weet jie, väle Menschen sajen, well, nu mott ekj veleicht, ooda ekj well mott noch mea sajen, oba ekj well die sajen, wan wie woaren gaunz op sennen un gaunz besennen, woo wie jleewen, ons woat et emma scheena gonen, wan wie seenen daut, woo väl wieet daut es, wan wie gaunz nengonen. Krakjt dit Joa, wan wie jefelt woaren met Heiljen Jeist, wan wie Dinja gaunz doonen, jo, doa woaren Menschen veleicht veloten, wan ekj weet, wan ekj Aposteljeschicht aunfang, ekj kaun mie väanämen, ekj woa bloos gaunz sennen. Soo aus ekj jleew, ekj woa bloos gaunz sennen, because mie es daut wichtich. Ekj weet, daut mank ons Dietsche Volkj daut es een bät framd. Oba wie woaren gaunz rut sennen, de Menschen woaren kloa woaren. Dee waut doa nich wellen, woaren veleicht veloten, oba dee woaren woll kloa woaren, daut woat een Säajen sennen. Daut woat eene Erwakjunk jäwen, daut woat opmoaken. Un Menschen woaren wada aunfangen, Gott to seenen. Amen. Soo, ekj well die vondoag toroden, wäa emma du best, wua emma du räden deist, waut emma du deist, daut du woascht gaunz op sennen. Gaunz räden, waut Gott die aum Hoat lajcht, daut gaunz doonen, un Gott woat daut säajnen. Gott deed Paulus säajnen, un Gott wees dän daut, woo väl Menschen doa luren, daut dee wullen de Woarheit hieren. Jo, dee haud Fiend uk, oba dee haud sikj sien Läwen gaunz oppjejäft un Gott säajend daut, waut hee deed. Amen. Un eent daut, waut mie wichtich es, waut dis eena latst säd, säd hee bloos, wan Paulus wudd vondoag mank ons komen, en ons Kjoakjen, un wudd sikj doa dolsaten, wudd hee opp eemol aun ons Amtsich emma wudd hee froagen, waut fa eene Religion es dit? Un dan wudd hee en de fresche Kjoakj gonen un sajen, waut fa eene Religion es dit? Ooda wudd hee sajen, dit es eefach daut Evangelium, waut en Aposteljeschicht passieren deed. Ekj well die vondoag sajen, wan wie sajen, wie woaren bloos gaunz op sennen, soo aus wie woaren daut Evangelium gaunz haben. Amen. Un eent daut, wan du un ekj woaren daut Evangelium gaunz haben, dan woat Gott nenstoppen un Gott woat Wunda doonen. Gott woat Wunda doonen. Daut es eefach, wäa hee es. Un wan wie wieda mootich verwoats gonen, Gott es met junt, un wan wie verwoats kjamfen, em Nomen von Jesus.